Kita mau kalah atau mau menang? Nah, perbaiki semuanya ke arah yang baik, ya kan? Nah, itu namanya orang menang. Saya bacakan hadis selanjutnya. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Barang siapa yang kualitas kerjanya, disiplinnya sama saja dengan hari yang berlalu, fahuwa khasirun. Mereka itu rugi. Iya kan? Lai samo sajo karajo awaknyo, tapi rugi, kecek Nabi. Nyo harus meningkat kepada yang lebih baik. Ada yang berbahaya lagi. "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi." Barang siapa yang kerjanya, imannya, disiplinnya lebih buruk dari hari yang berlalu, fahuwa halikun, itu orang celaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamanciang ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak kue, basuahlah tangan, makanlah sado nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Itulah ayat yang dibaca oleh imam kita tadi sebagai pembukaan acara kita malam ini. Dan itu saja kita jadikan sebagai dasar kuat untuk kajian kita malam ini. Suai. Nan kito hormati minantu ambo, itu baliau pimpinan yang dipicayo dek nan tinggi dari baliau pulo, PTP bara namo tadi? Ha, di Pakanbaru. Jadi, mintuo baliau di Padang Tarok. Padang Tarok bajalan luruih, ka Mancuang jalan babelok, kalau lai aka luruih, banyak urang nan ka maarok. Ha, jadi jan ditiru ketua MBG. Ya kan? Itu ndak luruih akanyo. Samaliar korupsi sari. Yang kita hormati bapak-bapak pimpinan dari PTP, nan mambawo bini samo jo bini. Kita hormati lagi Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, Komplek Perumahan PTP. Seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, karyawan-karyawati, dan seluruh jamaah Masjid Nurul Iman yang berada di sekitar masjid ini, yang malam ini sudah beriktikaf di Masjid Nurul Iman dengan janji kita memperingati, memuliakan tahun baru Islam yang malam ini sudah tanggal 8 Muharram. Jadi besok boleh kita puasa Tasu'a, hari yang ke-9. Besok lagi puasa Asyura, hari yang ke-11. 3 hari sekurangnya kita puasa sunat di bulan Muharram. Itu besar pahalanya. Mudah-mudahan semua kita sanggup puasa sunat ini. Amin. Kaum muslimin, tadi sudah disinggung oleh Bapak Pimpinan ketika memberikan kata sambutan, ya kan? Inti dari suatu peringatan itu kita bergerak maju, bergerak disiplin, berkualitas pekerjaan kita masa yang akan datang dari yang berlalu. Ya kan? Lebih-lebih kami di Semen Padang itu dulu bermacam-macam training yang diadakan oleh perusahaan agar karyawan-karyawati ini berpikir maju, disiplin, dan bermacam-macam yang dilakukan oleh Semen Padang. Ada namanya TQC, ada namanya AMT, bermacam-macam lah untuk mendidik mental karyawan. Nan kurang aja tu tatap je kurang aja, Pak. Yo, akan peringatan se, potong jasprod 40%. Apa itu jasprod? Jasa produksi laba perusahaan yang dibagi setiap tahun. Ambo ndak mangapik daun kunik doh, Pak. Ambo jan lai ka kanai peringatan, malah dapek karyawan teladan. Umua 41, ambo tapiliah karyawan, lai tahu apak hadiahnyo. Di PTP lai ado program iko. Ha, lai. Hadiahnyo? Oh, pitih, ya kan? Di kami hadiahnya diberangkatkan oleh perusahaan pergi haji. Oh, itu, Pak. Ketika itu haji ini 100 emas. Karena emas ketika itu belum murah, belum mahal. Dan tahun 94 itu saya dapat karyawan teladan. Cuma kutiko dijemput oleh teman-teman ke bandara setelah pulang, mereka itu bertepuk tangan di atas mobil, "Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin." Apa saya bilang, "Saya ini, nama saya Ristawardi. Kenapa kalian tukar dengan Bidin? Bidin tu biaya dinas." Ya kan? Bapak Ibu yang terhormat, kalau kita semuanya ini tetap di jalan Allah, walaupun kita karyawan biasa, itu kita terhormat di sisi Allah. Yang paling rendah karyawan ini kan helper namanya. Saya mengalami itu bertahun-tahun karena saya ndak punya ijazah STM. Ya kan? Nah. Kaum muslimin, para jamaah, kita ndak usah rendah diri jadi karyawan itu. Asalkan kita jujur. Ya kan? Disiplin. Ya kan? Nan acok korupsi ko kan atasan kan? Di PTP ko ado ndak? Atasan nan korupsi, nan lah masuak tansi, ado? Ah, jan ditiru itu. Kalian mudo-mudo jadi kapalo. Beko bini banyak nan nyo sawali. Ya kan? Ah, tu korupsi. Nyo karate kalian di malaikat. Ingat. Jadi korupsi ini berbahaya. Karyawan biaso awak ndak ado. Ndak ado ge disabuik urang, awak nan terhormat, awak karyawan randah mah. Tapi kalau kita lurus, lebih mulia kita dari atasan yang banyak melakukan kesalahan. Pai dinas keluar daerah, nyo 3 hari, nyo buek 6 hari. Anak buah nan mangetik tu amuah se nyo, nyo ndak samang inyo, ha. Ya kan? Ah, itu korupsi lah jaleh dapek tu. Ya kan? Korupsi tu. Manambah-nambah hari di dinas. Ya kan? Nah, ini. Jadi, kita memperingati ini, kita bertambah baik hendaknya dalam segala hal. Kalau ndak, percuma. Sama dengan orang senam. Orang senam keluar ndak keringatnya? Keluar. Baung kambiang ndak ketiaknyo? Iya, kalau ndak pakai Rexona. Tapi langkahnya di sana saja. Apa hadisnya yang dibacakan oleh Bapak Kepala tadi? Kalau dengan hadis Nabi, ya kan? Beliau kan artinya saja tadi. Bang, ko arti sajo, nyo ndak dapek hadis tu doh. Ini. Jadi kita ini saling melengkapi, Pak. Bapak yang sekolah di ekonomi, ndak bisa saya itu meniru ilmunya. Karena saya dari pesantren. Ya kan? Nah, kalau dokter, bapak-bapak, para jamaah nyo caliak sajo awak tu urang, ko napo, Pak? Apa hadisnya yang dibacakan Pak Kepala tadi? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari sekarangnya, kinerjanya, kualitas kinerjanya, kualitas ibadahnya, kualitas imannya lebih baik dari hari-hari yang berlalu, fahuwa rabihun. Itulah umatku yang menang. Kita mau kalah atau mau menang? Ah, perbaiki semuanya. Ke arah yang baik. Ya kan? Nah, itu namanya orang menang. Saya bacakan hadis selanjutnya. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Barang siapa yang kualitas kerjanya, disiplinnya sama saja dengan hari yang berlalu, fahuwa khasirun. Mereka itu rugi. Iya kan? Lai samo sajo karajo awaknyo, tapi rugi kecek Nabi. Nyo harus meningkat kepada yang lebih baik. Ada yang berbahaya lagi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Barang siapa yang kerjanya, imannya, disiplinnya lebih buruk dari hari yang berlalu, fahuwa halikun, itu orang celaka. Ah, inilah yang kami alami ketika jadi karyawan, Pak. Ada karyawan itu, para jamaah. Kasihan kita sebenarnya. Peringatan A, peringatan B, skorsing, ya kan? Skorsing itu nerima gaji 50 persen. Sesudah itu langsung diberhentikan tidak hormat. Ya kan? Jadi dalam hidup ko, apa yang hak kita itu sajo dipakai. Ya kan? Apak kali ndak ado manggaduah bini urang, no? Ha, itu lah batua karajo apak. Bini awak sajo pakai. Jan digaduah bini kawan. Ha, sabagian urang dek imannyo ko lah pai, nyo ndak mempersiapkan diri untuk ari esok, yang nampak ari sekarang saja, dia balikkan. Maliek bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Kan? Ini sesuatu yang salah. Kalau ada perbuatan Bapak yang seperti itu masa-masa yang lalu, di tahun baru ini kita berubah lagi kepada yang baik. Sebab yang salah dilarang Allah itu membahayakan untuk diri, membahayakan untuk keluarga, dan membahayakan negara kita. Ya kan? Ha. Membahayakan semuanya. Jadi, benar apa yang dibacakan oleh imam kita tadi, setiap diri, setiap kita, setiap jiwa harus memperhitungkan apa yang telah dipersiapkan untuk hari esok. Hari esok tu ndak masa depan di dunia, Pak. Karena apa? Di dunia ini sebentar. Lebih lama kita di dalam kubur, Pak, daripada dunia ini. Percaya ndak? Ha, Nabi Adam sampai sekarang sudah berapa dalam kubur? Jadi, di kubur itu Nabi Adam sudah lebih dari 50.000 tahun semenjak dia diciptakan. Maka bumi ini diisi oleh Allah dengan manusia sekitar 50.000 tahun lebih tu, Pak. Tapi umur dunia ini sudah berapa? Sudah 14 miliar tahun. Apa yang hidup di bumi ini? Kalau kita lihat, bapak-bapak yang terhormat, yang bertemu bagi orang fosilnya, salah satu dinosaurus. Itu di lauik sajo ndak tabanam doh, Pak. Bara gadang tu. Nan nyo makan, ikan. Dihabiskan oleh Allah dinosaurus tu. Tapi tubuhnya jadi minyak. Nyo ambiak sajo di Pertamina kini. Nyo agiah namo perusahaan minyak ko Pertamina. Per tahun minyak naik. Iya kan? Jadi tubuh dinosaurus tu, kalau ado jo dinosaurus kini, Pak, awak abih dinyo. Awak nyo makan. Jadi bermacam-macam ditemukan makhluk-makhluk purba itu sebagai penghuni bumi. Yang cerdas itu, yang tinggi IQ-nya, manusia. Nabi Adam tu tinggi IQ-nyo, Pak. Tu. Supayo capek dunia ko baisi manusia, supayo maju teknologi, nyo ndak amuah baranak duo sarupo Adam kini tu. Adam kini kan itu, anak cukup dua, laki-laki, perempuan sama saja. Malu samo laki-laki jo padusi nak. Nabi Adam tu tahu, Bu, berapa anaknya? 41. Setiap lahir itu kembar dua, satu laki-laki, satu perempuan. Apakah tidak makan anak beliau itu? Tidak. Ha, orang sekarang keyakinan beragama itu kurang, Pak. Saya tanya Cina yang di Padang, Pak, karena saya tinggal di Padang. Ndak satu pun Cina itu yang KB, Pak. Iya kan? Tunggu tambah banyak, tambah banyak je di nagari, Pak. Iya kan? Apak disuruh KB, amuah lo. Ya kan? Ini para jemaah yang terhormat. Ya kan? Kalau ambo danga, Pak, sawit ko banyak Cino punyo. Ya kan? Mangaku salah, jan aniang lo. Ya kan? Ini para jemaah. Ya kan? Jadi di Indonesia ko aneh, Pak. Ameh diserahan ka Amerika. Nikel ka Cino. Ya kan? Bapak-bapak yang terhormat. Aneh. Hah? Mantap, aneh. Itu baru sampai aka urang awak. Alah banyak nu profesor tu mah. Ya kan? Tapi akanyo ndak ado. Mungkin sajo profesor ko batonggok-tonggok sajo, Pak. Ado di Pariaman, nyo sopir camaik. Ditanya oleh pamannya ketika pulang di Jakarta, pamannya ini saudagar, namanya Sabirin. "Sabirin, yo, Mak Niang, di ma ang karajo?" "Ambo di kantua camaik jadi sopir." "Bara gaji ang?" "20.000," nyo, "Mak Niang." "Apo ilo ang ka kayo tu. Pailah jo Mak Niang ka Jakarta, manggaleh Tanah Abang." Galeh Tanah Abang. Rupo ratak tangannyo saudagar itu, Pak. Ditakdirkan oleh Allah semenjak dia pergi dengan pamannya itu, seperti apa, betina uangnya itu, beranak aja, beranak aja. Banyak keuntungan. Dibelinya rumah di komplek elit. Di mana itu? Di Pondok Indah. Ternyata di Pondok Indah itu orang profesor doktor, profesor doktor, awak Sabirin sajo. Nyo bali lo papan namo nan dari perak, itu banyak, ah. Ya kan? Dr. Sabirin, M.Sc. Datang bapaknyo jo induaknyo ka sinan. Ditunjuak rumah dek adiaknyo. "Ko rumah Ajo, Yah," cek. "Ko ndak mungkin rumah Ajo ang ko doh, Yo." "Baa itu?" Iko urang doktor aja. Ya kan? Ajo ang tamat SMP nyo. Ya kan? Iyo ya aja. Picik bel di adiak tu. Kalua Subirin tu. Lah tibo dalam sudah minum, sudah makan, nyo tanyo di ayah, "Yuang, kuliah ang salamo di Jakarta ko sambia mangaleh? Ma lo bisa kuliah, ya? Awak tamat SMP, urang kuliah tu tamat SMA. Baa kok lah doktor jo ang," cek ayahnyo. Iko manjago gengsi sajo. DR ko di sini rumah. Ya kan? Di sini rumah Sabirin, M.Sc., mantan sopir camat. Ah, jadi profesor-profesor ko mungkin banyak co itu di nagari awak. Ya kan? Nyo profesor pi maliang pitih rakyat. Ini. Yang tidak ada itu apa? Imannya. Persiapan hari esok tu ndak takana dinyo. Mungkin pandapeknyo samo jo Aidit dulu. Kalau lah mati masuak kubua, abih pakaro. Kubur itu bukan tempat yang terakhir. Yang terakhirnya, kalau ndak sorga, neraka. Ah, ndak usah, Nabi Adam kan udah 50.000 tahun meninggal. Nabi Muhammad sudah 1400 tahun. Umurnya di dunia berapa? 63. Sudah berapa beliau dikubur, Pak? Sudah 1400 tahun lebih. Untung saja dia nabi. Kok kapalo MBG ko, ah, marasai dia ngecek, ah. Nyo karate siang malam. Ini. Jadi dikubur kita lebih lama dari umur kita. Kita ini, Pak, kan jauh jaraknya dengan Nabi. Iya kan? Mungkin kalau kita mati, saya lah mati, saya sudah 74 tahun. Menunggu hari kiamat entah berapa ratus tahun lagi. Kalau menurut hari kita, lama hari kiamat lagi, Pak. Tandanya apa? Orang masih bangun jalan tol. Kalau tahu orang akan kiamat, Pak, ndak mau dia bangun lai, ni merugikan, membuang-buang duit ni. Ya kan? Ah, duit tu dipinjam lah tu. Ya kan? Jadi menurut bilangan Allah, kiamat ndak lama lagi, bilangan kita lama lagi. Coba lihat anak-anak bapak yang perempuan, ketika dia sekolah, bapak sudah buat rumah untuknya. Tapi sudah dia dapat kerjaan, kemudian dia bersuami, mau ndak dia di rumah kita itu sepanjang masa? Ndak, nyo ambiak lo rumah dinyo. Ya kan? Nah, seluruh rumah-rumah itu saya perhatikan, saya sudah tua sekarang, dulu penghuninya mati dari rumah itu. Kalau rumah tu ndak terbakar atau ndak kena gusur. Rumah tu, Pak, dicat kembali, baru dah. Awak dicat makin puda awak ni, Pak. Cubolah, Pak, abuak Pak lah bauban, sarupo ambo ko, dicat jo itam baliak. Ndak ka mudo ka Pak tu doh. Sabab urang gaek tagak dari duduak, duduak dari tagak, se beda jo anak mudo, Pak. Lah bapacian pinggang, lutuik, itulah tamasuak ambo tu, Pak. Mudo itu. Lah patuik karano 74. Ibu-ibu kalau ada suaminya setua saya ini, 74 tahun, meninggal dia, ndak usah ditangisi. Biarkan aja, orang udah tua, udah pantas mati tu. Ya kan? Nah. Lebih-lebih kalau dia pikun, Pak. Ada orang tanya, "Ustaz sudah patut juga meninggal itu?" Udah patut. Dari umur saya, sudah 11 tahun tuanya dari Nabi Muhammad. Tapi kenapa orang banyak mendoakan saya? Saya yakin jemaah Nurul Iman ini, ya kan, kalau saya ndak datang, bapak-bapak mempersiapkan acara seperti ini, mungkin kecewa. Sebab menantu saya ini, kepala ini, ya kan, beliau yang mengusulkan agar orang tua itu diundang ke sini. Saya yakin, ya Allah, selamatkan orang tua itu dari Padang, ya Allah. Beliau berkeliling, ya Allah, sampai jugalah ke masjid kami. Baliak dari siko kok ka matinyo nanti, bialah. Ya kan? Jadi, doa orang banyak bisa mengubah takdir Allah. Bukan orang yang merubah, Allah. Kenapa? Orang ini beratus-ratus, Pak. Saya ngaji ke Selayang Baru di Malaysia. Itu apa kata protokol? Mari kita doakan Buya Ristawardi ini. Sekarang beliau kita undang di sini membaca sejarah Nabi dalam rangka berjuang. Nanti kita undang lagi beliau datang ke masjid kita dalam rangka menjemput salat ke Sidratul Muntaha. Ya Allah, sehatkanlah Buya ini. Jamaah itu lebih dari 3.000, Pak. Amin. Nah, tunggu lu mati je mulai. Apak kalau mudo, ya kan, lah mati, itu tando banyak disumpahi urang tu. Ya kan? Labiah-labiah banyak lo kesalahan. Tapi kalau indak basalah, itu takdir. Bu, ya kan? Jadi, di samping kita mempersiapkan biaya untuk anak sekolah, selesai dia menjadi sarjana, kita akan menyediakan biaya untuk dia menikah, ya kan? Itu kesemuanya itu kita niatkan karena Allah supaya berpahala. Pahala itulah persiapan untuk hari setelah kita mening. Jadi segala biaya yang Bapak keluarkan untuk keperluan keluarga, Pak, jangan lupa meniatkan sadakah. Kita suami ini, Pak, memberi nafkah untuk istri kan kewajiban. Kewajiban kita itu. Kalau ndak diberikan, berdosa. Tambah lagi bobotnya. Niatkan sadakah. Dua pahalanya, Pak. Jangan lupa. Ya kan? Nah, jangan lupa. Kaum muslimin, begitu pengasihnya Allah. Besok hari Kamis, kan puasa Asyura. Bapak yang puasa, puasa Kamis, ya kan? Dua pahala otomatis dapat tu, Pak. Pahala puasa Asyura dan pahala puasa Kamis. Tapi, urang nan tak biaso pahalo Kamis, cik, tu nyo, Pak. Ndak biasonyo salat puaso hari Kamis doh. Jadi arok lo duo. Ya, urang yang rutin puasa hari Kamis itu yang dapat dua pahala besok. Jadi, dalam segala hal, menjelang kita meninggal, ya kan? Jadi karyawan, jadilah karyawan yang jujur. Jadi kepala rumah tangga, ibu rumah tangga, jadilah kepala rumah tangga, ibu rumah tangga yang jujur. Iya kan? Itu orang yang menang, Pak. Walaupun rezekinya tidak banyak. Karena Nabi mengatakan lagi, ini untuk memotivasi kita, ndak ada orang yang bahagia dengan harta banyak, Pak, kalau hubungannya putus dengan Allah. Di Padang ada Musala Darul Amal, saya sudah bertahun-tahun ngaji di sana. Sekarang ustaz muda-muda, yang tua saya jadi. Itu musala itu di Pasar Tanah Kongsi namanya, karena Pasar Tanah Kongsi itu kongsi antara orang Padang dengan Cina. Jadi di pasar itu boleh orang Cina menjual babi. Tapi karena kerap kali mendengarkan pengajian, ketika orang Islam di sana menyembelih korban, Cina-Cina itu dikasih daging karena orang Islam sudah dapat semua. Akhirnya apa yang dikatakan Nabi itu bertemu. "Wa ahsin ilan nas." Berbuat baik itu bukan kepada kita seagama saja. Ya kan? Orang beragama lain kan dia hamba Allah, yang membikinnya Allah. Yang tidak boleh diikuti orang beragama lain itu akidahnya. Kita berinfak kepadanya boleh. Akhirnya banyak orang itu masuk Islam. Ya kan? Maka dibuatlah kesatuan namanya PT, Persatuan Islam Tionghoa Padang. Bapak-bapak yang terhormat, dicarikan oleh niniak mamak di mana dia bisa membeli tanah untuk bikin rumah. Sebab orang Cina itu di Padang, Pak, dia punya ruko tinggal di atas saja, ndak ada tanahnya yang lain. Ah, dicarikan. Ah, dia bikin masjid di sana. Iya kan? Apa ceritanya kepada saya? "Pak Ustaz, teman-teman kami ini banyak yang kaya, yang sudah jadi miliarder. Tapi itu mendapatkannya tidak menurut Islam." Ya kan? Bacampua sajo antaro cirik kuciang jo gulai kambiang. Ya kan? Ha. Ah, ini. Ternyata itu memang ndak membawa berkah, Pak Ustaz. Kenapa ndak membawa berkah, saya bilang? Banyak teman kami yang telah kaya-kaya itu umurnya masih muda, 40-an, tapi dia bunuh diri. Uangnya banyak. Kan ndak uang yang membuat orang bahagia. Kenapa orang banyak uang bunuh diri? Jadi benar kata Nabi, "Laisal ghina an kasratil mal." Tidak dinamakan kaya orang banyak harta. "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Kekayaan yang sebenarnya kekayaan hati. Kekayaan hati itu dari mana diperdapat? Dengan hubungan baik kepada Allah. Dan kita meniatkan apa pekerjaan kita di dunia ini untuk persiapan hari esok. Apa kata imam kita tadi? "La yastawi." Tidak sama orang fasik dengan orang beriman. Ya kan? Orang beriman itu masuk surga, orang fasik masuk neraka. Maka kita jangan jadi orang fasik. Jadi nampaknya, Pak, kalau orang putus hubungannya dengan Allah, dia mencari rezeki itu sembarangan saja. Asal lai banyak. Ah, ini yang tidak membawa berkah. Ada dulu petinggi Partai Demokrat, ya kan? Namonyo bacampua pakai batu. Ah, di lakangnyo gana. Ya kan? Ketika itu, kalau saya ndak salah, dia lebih dari 5 miliar korupsi. Ditangkap oleh KPK. Ya kan? Di dalam sidang, rupanya jaksa ini, Pak, mencecar pertanyaan itu berjam-jam. Hanyo pasakuan awak basamo-samo tu. Berjam-jam. Akhirnya dia pingsan, dibawa ke rumah sakit, mati. Ah, pitih nan 5 miliar tu alun tanikmati lai. Ah, bini kawinnyo jo pacar lamo. Awak bitu se dari kubua. Hanyo karate dek malaikat siang malam. Ya kan? Jadi apak-apak, jan korupsi-korupsi lai. Manyusahkan awak doso tu, Pak. Dosa tu ndak akan memberi ketenangan kepada kita. Pasti menyusahkan. Sarupo jo ambo kini ko, Pak. Banyak urang, "Buya, umua Buya lah bara?" "74." "Kami caliak wajah Buya nan asli ko, lebih segar dari nan di foto lai," cek. Abang tu mungkin salah satunyo itu, Pak. Ambo ndak ado ditanyo-tanyo KPK, Pak. Ndak ado dikadu-kaduan urang. A nan ka dikaduan urang? Sudah ngaji ko nyo, kiro urang amplop tu, bak kato inyo sajo magiah tu nyo. Ado nan regional keceknyo, macam-macam lah istilahnyo. Ado nan dana kami ndak sampai, cek, ado nan apo kecek. Lah nyo janjian honor tu, inyo janjian awak mintak tu. Hanyo kurang dari itu nan lai. Kami taekor, cek. Ya kan? Jadi urang nan magiah honor ko nan salah nyo, ndak ambo lah. Ya kan, aku antah bara lo ko nyo agiahkan ndak jaleh. Ya kan, PTP ke namonyo. Ya kan? Apa ini? Ya kan? Tu. Ado ma latak korupsinyo ambo? Ndak ada kan? Ha. Apak-apak ikhlas, "Ustaz, ko biaya untuak ka Padang, ah." Ndak ado takajuik-kajuik ambo doh, Pak. Baru tu, yo ndak ado unsur korupsinyo pitih tu doh. Pas maso karajo dulu, ambo dipaliaro jo dek Allah. Duduak ambo di personalia, Pak. Ndak ado sumber pitih sinan. Manga karajo ambo di personalia tu, manyidang urang ka nikah, manyalasaikan kasus karyawan jo bininyo nan tak salasai. Itu manyalanggarakan urang mati. Ado ma korupsinyo? Ha. Kalau di pengadaan urang, Pak, itu banyak nan tapanggia-panggia, Pak. Iya kan? Pengadaan barang tu nyo bakarajo samo jo, namonyo, nan mamasuakan barang ka perusahaan ko namonyo supplier. Ha, inyo itu, inyo kapalo-kapalo namonyo karajo itu. Iya kan? Ni bapak-bapak. Ha. Nan taniayo karyawan di bawah tu nyo. Karano biaya dari supplier tu labiah mahal dari nan lain. Ini bapak-bapak ini. Macam itulah. Kalau urang ndak jujur, Pak, dia tidak akan selamat. Saya lihat sekarang, Pak, atasan-atasan kami yang tidak jujur tu, iya kan? Nyo kan iduik je baru. Pi marasai dari awak karyawan karajo kasa ko lai, Pak. Ado nan minjam pitih ka Bazis. Cubo bayangkan, Pak. Kan namonyo ndak ambo sabuik tu, ndak jadi gunjiang inyo tu doh. Tapi kalau ambo sabuik namo urangnyo iyo tu. Mantan kapalo biro sakik, ndak ado pitih lai. Bapinjam pitih ka LAZ. LAZ tu kumpulan zakat karyawan. Lai berkah pitih namo salamo tu doh kapalo biro, ndak taungguak pitih saketeknyo. Kami datangkan azab yang kecil di dunia sebagai peringatan sebelum datang azab yang besar di akhirat. Mudah-mudahan nyo minta ampun. Itu di surek apo, Pak? Surek As-Sajadah. Ini kan sabananyo bisa sajo Pak jawek tu surek Quran, ya. Ya kan? Tapi kalau khususnyo surek, ado tu imam mambaco itu pagi hari Jumaik. "Wala nuziqannahum minal adzabil adna." Jadi, urang nan ditangkok-tangkok korupsi tu, Pak, itu azab yang kecil di dunia baru tu. Nanti akan diberikan azab besar. Kalau nyo ndak babaliak, tobat ka Allah. Tapi kalau tobat, Pak, salain dari doso syirik, nyo ampunkan dek Allah. Ni amuah Apak makan buah sawit tu jo tunggua-tungguanyo. Iya kan? Sadonyo tu dimakan. Ha. Tapi awak minta tobat ka Allah baliak. Nyo ampunkan dek Allah. Walaupun dosamu sebanyak buih di lautan. Begitu penyayangnya Allah. Itu ayat nan dibaco. Pandai nah imam tadi mamilih ayatnyo, ambo tingga mambayia sajo ka Apak lai. Urang nan bakarajo baiak ndak samo jo urang karajo buruak. Kalau babuek baiak awak, Pak, a kecek Allah, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Yakinlah tu. Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu untukmu. Iya kan? "Wa in asa'tum falaha." Kalau engkau berbuat jahat, kejahatan itu kembali kepadamu. Orang Hindu menyebut karma. Jadi, jan dicubo-cubo babuek buruak. Jadi, kita perbaikilah semuanya dalam kehidupan kita. Kita minta ampun dengan dosa yang lalu. Kita isi sisa hidup ini dengan yang lebih baik untuk selamatnya kita di kampung yang kedua, namanya akhirat. Dunia sementaronyo. Itulah, ibu-ibu, bapak-bapak, acara kita malam ini. Na'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma aftah qulubana kama aftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa imanana imanal mu'minin, wa islamana islamal muslimin, wa salatana salatal khasyi'in, wa zunubana zunubal mustaghfirin, wa niyatana niyatal mukhlisin, wa a'malana a'malas salihin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah yang Maha Agung, di masjid Engkau yang suci ini, Masjid Nurul Iman atau Cahaya Iman, kami bersama-sama dengan karyawan, karyawati, atasan, dan seluruh kami pelaksana tugas di PTP beserta jamaah sekelilingnya melaksanakan pertemuan silaturahmi, membangun jembatan hati di antara kami, mengikat ukhuwah Islamiyah di Masjid Nurul Iman ini dengan memuliakan tahun baru Islam Muharram 1448 Hijriah. Tanpa terasa, ya Allah, umur kami sudah berkurang pula 1 tahun. Untuk itu, ya Allah, pasca peringatan ini, jadikanlah kami orang yang lebih taat dari biasa, ya Allah. Yang kami masih bekerja di PTP ini, jadikanlah kami karyawan terbaik, ikhlas mengurus tugas yang diamanahkan kepada kami. Karena kami ini Engkau berikan pula lawan kami iblis. Kami selalu dibisiki agar berbuat jahat. Untuk itu kami berlindung kepada Engkau, ya Allah, agar kami tidak tergoda oleh iblis melaksanakan tugas kami di perusahaan ini. Begitu juga kami istri-istri karyawan. Jadikanlah kami memotivasi, mensupport tugas suami kami agar selalu bekerja dengan hati yang jujur, ya Allah. Jauhkanlah kami dari perbuatan maksiat dan mungkarat, ya Allah, karena semuanya itu akan membawa kesengsaraan, kesengsaraan dunia jangka pendek dan kesengsaraan akhirat jangka panjang. Untuk itu, jadikanlah kami semua manusia yang sadar, ya Allah. Kami bukan orang suci, kami pendosa, ya Allah. Tapi dengan ampunan-Mu, maka dosa-dosa kami akan berangsur-angsur Engkau ganti dengan kebaikan. Ya Allah, jadikanlah anak keturunan kami, cucu kami, menjadi anak yang saleh dan salehah. Jadikanlah perusahaan kami perusahaan yang lebih maju dari masa yang lalu. Kalau lebih maju, ya Allah, maka seluruh karyawan-karyawati akan bertambah kesejahteraannya, ya Allah. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami adukan nasib kami. Kepada Engkau kami mohon pertolongan, dan kepada Engkau kami minta perlindungan. Ya Allah, kalau ada pemimpin-pemimpin kami yang tersesat jalan beliau, ya Allah, kembalikan beliau kepada jalan yang lurus, agar negara kami yang kami cintai ini lebih sejahtera dari masa-masa yang berlalu. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.